Rahmánir Rahím. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya 20 tarík Julai 2023, bicíbbaror hóbor. Bangladec Kosbazar dukkíta Rohingya kemfot asé dé Bormar jenosaid háiya 12 lak lóti e Rohingya ínin ehónor thaimor mazé 50%-or uore gar aramiyot loiyóre ocántir zibon gorá forer buliyóre yó hoiyé. Endilla gar aramiyot nái dé e hótalla buliyóre fuziyan ókkol elóm óigara foitté, hás ham goitté becá beci tokolifot zagói buliyóre yó dukkíta kemfottún Arkan Express Newsor mazé hóbor zanaiyé dé yó asé. Endilla Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé becá beci ocántir sámna gorá foredde, éçe bútore elóm loiyóre becá beci ocántir sámna gorá forer buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingya uggúa maiyafua Minarar torfóttun hoiyé dé ki hoilé, añára Rohingya ókkol maiyafuain morotfuain ókkol dukkíta beggún mili zuli zibon gorídde e hótalla buliyóre Rohingya refugir kemfor mousum ókkol loiyóre báfito sailé becá beci ocánti ói zargói buliyóre yó hoiyé. Endilla modot uggúare yó 6 macor mazé ekbar foijjonto honíkkattún morotfuain maiyafuaindóre dito buli Rohingyalla ekkán faidar rasta nilito buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Rohingya refugir kemfor racon uggúa foijjonto homaiyóre aiccé dé ejensir mazé din bodin zanailé yó Rohingyar racon ókkol bari nuaiyér buliyóre yó hoiyé. Añára dukkíta ói táki baade ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolottún ocántir zibon gorá foredde, enanoddo din bodin ocántir hoijjar sámna gorá foredde, éçe bútore Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol cíkar bonadde e hótalla buliyóre becá beci perecani lagedde, enanor fúañti Kulata Maga zinna WFP asé, itarar torfóttuno Rohingyar racon ókkol homiyóre aiccé dé e hótalla buliyóre aró perecani sámna gorá forer buliyóre yó endilla Minara hoóde maiyafua íbar torfóttun aró lamba goríyóre hoiyé dé yó asé. Maiyafua íbar torfóttun aró hoibólla saádde ki hoilé, añára Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkolottún cántir torof loi elóm foronano becá beci zoruri buliyóre yó The Arkan Express Newsor mazé zanaiyé dé yó asé. Lamba gorí leikké dé hísab loiyóre añára baiththá gorí buzái dibólla kucíc goijjí. Bangladecor mazé ehónor thaimor mazé becá beci biyaram ókkol bari aiyédde, enanor fúañti ehónor thaimot dhengu mucá zenin asé, ínine zodi maincóre hoñredde óile boro biyaramottún thaifit oddo aái zargói buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladecor mazé ehónor thaimor mazé 24 góntar mazé becá beci manúic ókkol moijjé buliyóre yó hoiyé. E biyaram ibár mazé gazor, becá beci gazor táke. Endilla korona vairasor biyaram tákile dó 7 din táke dé. Ehónor thaimor mazé e zenno biyaram soler, dhengu biyaram ibá 25 dinor uore gazor táke buliyóre yó hoiyé. E gazor íbar mazé hána fina yó, bát ókkol ó háito nodito sailé yó, bara zuri bát uagara yó há foredde uggúa biyaramor díkkan buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé dhengu biyaram ibá Bangladec refugir kemfor mazé yó becá beci ódde e hótalla buliyóre gór gucítiya biyaramor mukabela gorá foredde yó asé buli refuji kemfottún hoiyóre aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé biyaram íba becá beci óiyore aiyédde, éçe bútore dhaktorhána zailé yó nuwa paracetamol dede buliyóre yó hoiyé. Endilla baár mikká zaiyóre dabai goríbolla Rohingyattún cótti thiañ fucá nái dé e hótalla buli kissú Rohingyattún thiañ fucá asé dé ítara yó dabai goittó zaito sailé endilla APBn fulic ókkolottuno nilto noder buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé zenin refugir kemfor mazé hospital ókkol diyé dé asé, endinor mazé Rohingya ókkolore honó cántir elaj nofar buliyóre yó hoiyé. Moron badar honó goti nái dé ekkán hotá buli refuji kemfottún Rohingyar hórkoti goiyé ARM Newsor mazé report diyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé gazor biyaram ókkol refuji kemfot becá beci soledde. E alamot óiye dé ki hoilé matá gúraibo, matá thonthonaibo, gaa fakkáibo, endilla biyaram íba loi zodi 22-25 din foijjonto mukabela gorá foredde óile manúic íba becá kína forainna ói zagói buliyóre yó hoiyé. Covid-19 ottóre biyaram íba hóraf biyaram buliyóre yó refuji kemfottún uggúa mastoror torfóttun hoiyé dé yó asé. Enán óiye dé Dhaka Tribune and Refugee Camp Report. Goto haliya Arkanor bútore Miyo hoóde énanor máze Miyo town mura zeno asé, íbar máze Rohingya hátiyari idai Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre dú AL ókkol loiyóre maramari óiye dé énanor babote ARM News or máze goto haliya yó hoó giyé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Time News ottú lekí aiccé dé ki hoilé, tarár torfóttun ze hóbor gín Yostar News ottú nelaiyé, ín ettorfiya hóbor bóliyoré yó hoiyé. Kiyólla hoitó sailé maramari ódde óile Arakan Rohingya Salvation Army ttúka 10 zon moittó, e ttúka tin zon moittó dé bóliyoré yó Time News ottún inkar gorí hóbor ekkán nelaiyé dé yó asé. Aró hoitó saádde ki hoilé, ehónor thaimor máze Miyo town mura zeno asé, íbar máze tará maramari ódde óile tará dó nifa noóito dé maramarir hotá bóliyoré yó hoiyé. Arek dhákottún Arakan Rohingya Salvation Armyr dui lombor zimmadar Moloi Mustakor torfóttun hoibólla saiyé dé ki hoilé, Arkanor máze Mog ókkol loiyóre larái cúru óiye, Rohingya ókkol dua goró, nize mari boi táki áñci áñci tákile noóibo bóliyoré yó hoiyé dé yó asé. Ehónor thaimor máze goto haliya Western News ottún zana diyé aiccé dé ki hoilé, Anisun Al Alikinor torfóttun 10 zon moot óiye, Arakan Army e torfóttun tin zonor moot ói beca beci gáil óiye hoilé yó, ehónor thaimor máze tarár mora lacín horé bóliyoré yó Time News ottún lekíyoré aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze din bodin endilla lekáleki gorí aiyédde énanor fúañtiyana ín cántir toroflla aijjó honikka zani nofaredde ekkán hotá bóliyoré yó hoiyé. Nan óiye dé Time News or report. UN or urotokkar zimmadar uddú Bangladecor Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal loiyóre goto haliya boiçókot mocuwara goijjé dé halotor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze boro boro hádasa ókkol soledde, endinore bondo gorí zaibolla bóliyoré UN or torfóttun Bangladecor Home Minister ore zanaiyé dé énanor fúañtiyana e Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze APBn fulic ókkolottúno beca beci Rohingyar uore zulum goredde énanor fúañtiyana e Bangladec refugee camp or máze Bangladecor army ókkol doonnan beca beci zoruri bóliyoré yó UN ottún hoiyé dé énanor fúañtiyana. Endilla UN loiyóre Bangladecor Home Minister loi boiçókot mocuwara goijjé dé halotor máze hom thaimor bútore Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze army ókkol dibolla báfa sinta gorí zaibo bóli Bangladecor Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla Bangladecor Home Minister ottún aró hoiyé dé ki hoilé, e Bangladecor kissú zimmadar foijjonto refugee camp or máze hátiyaror cikar boinné bóliyoré yó hoiyé. Endilla Bangladecor refugee camp or máze hátiyari dhai ókkole Bangladecor fulic foijjonto mari félaiye dé énanor fúañtiyana beca beci cántir torof loiyóre Bangladecor army ókkolore endilla refugee camp or máze dibolla báfa sinta gorí zar bóliyoré yó UN or zimmadarore Bangladecor Home Minister ottún hoiyé dé yó asé. Ennan óiye dé BD News or report. India dec zennán asé, énanor máze ehónor thaimor máze olfo kissú Rohingya asé dé, ítarare Indiar hókumotor torfóttun beca beci zulum gorér bóliyoré yó Rohingyar torfóttun zanaiyé dé yó asé. Endilla Indiar Jammu zennán asé, énanottún Rohingya hodúnore yar hom mac age ziyólor máze golai giyél dé, e Rohingya índinore nelai dibolla kissú Rohingya ókkole sendhafiya goijjé dé, endilla ziyólar muúntun sendhafiya goijjé dé, e hotálla bóliyoré Rohingyar mukor uzu endilla dúar bum ókkol maronor zoriya beca beci Rohingya yó gáil ódde endilla mootor gona foijjonto foóñic giyé dé ennan dahá zar bóliyoré yó hoiyé. Endilla Indiar máze olfo kissú Rohingya baki asé dé, ítarare Indiar hókumotor dó kissú Hindu Buddhist ókkole miliyóre Rohingyar uore beca beci zulum wagera gorí aiyér bóliyoré yó hoiyé. Endilla házaror uore Rohingya ókkolore endilla ziyólot golai giyé dé ítarare wafes nelai dibolla bóliyoré Jammu Kashmir zennán asé, énanottún orotal goijjé dé, e hotálla bóliyoré, búk orotal goijjé dé tálla bóliyoré Rohingya Ruáingga ókkolóre dúañr bum ókkol maijjé buliyóre yó hoiyé. Endilla házaror óti dukkíta Ruáingga ókkolóre 2021 dóri 2022 or mazé Indiyar hókumotor torofóttun dóriyóre endilla ziyólot golai diyé dé aziya bout bosór óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla dui tin zonor moot foijjonto ói aiccé dé hátalla buliyóre. Ehónor thaimor mazé Ruáingga ókkolóttun becá beci perecani lager buliyóre yó hoiyé. Endilla olfo kessú Ruáingga Indiyar zobinor basi asé dé ítarare ehónor thaimor mazé endilla zulum wagera gorédde óile Ruáingga Human Right Initiative zeén asé ítarar torofóttun perecanir sáte hoileyó ehónor thaimor mazé honó duniyar tonzimor hotá yó Indiyare nofúne, kessú Bangladecót foijjonto nofúnedde hátalla buliyóre. Endilla zulum zodi Indiyar zobinor uore solodde óile Ruáingga ókkol becá beci moribó dé enná dahá zar buliyóre yó hoiyé. Endilla Ruáingga ókkolóttun zodi hár decót zulum hái táa foredde óile Ruáingga ódiba rifuji uggúa ói baade rifujire engori zulum gorédde óile Ruáinggar hál haliyot hondilla óibo dé buliyóre yó hoiyé. Endilla Bangladec Cox's Bazar Ruáingga rifujir kempor mazé yó kessú duandara accíl, endilla bángi baade dhadhar kaád ókkol ligiyé dé endilla aijjó foijjonto wafes ferok no de buliyóre yó hoiyé. E dhadhar kaád ín zodi ferok dito saádde óile 5000 thiañ foijjonto thiañ usúl goríbo dé enná dahá zar buliyóre yó e kessú manúic ókkole ARM News or mazé riport diyé dé yó asé. Bormar decór Muipini hóde enanot asé dé Mola Maimu thon zennán asé, enanot kessú rekua ókkolor mazé becá beci boro faní ban urónor zoriya dukkíta boni giyói buliyóre yó hoiyé. Endilla thóri kiyong foijjonto dhufiyóre lusanot foóñsai giyói buliyóre yó hoiyé. Julair 18 tarikor dinot binnar thaimor mazé becá beci zor tuan diyonor zoriya Mola Main hóde enanot becá beci lusanot foóñsai giyói buliyóre yó hoiyé. Endilla ehónor thaimor mazé Bormar decór mazé din bodin zóror mukabela gorá foredde eçé hókumotottún honókkan modot ó nofar buliyóre yó hoiyé. Endilla Bormar decór Muipinir Mola Main hóde enanot Cói Main tin rekua hóde enanor mazé decítta ezzone hoibálla saádde ki becá beci zor dui din diyonor zoriya górbari luksan óiyore añára biyaggúnottún ocántir zibon gorá forer buli Western News or mazé zanaiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bormar decót becá beci ocántir sámna gorá foredde éçe bútore ehónor thaim Mola Mainor rekua hóde enanor mazé faní bar unór zoriya 40,000 lóti manúic ókkol besárar sámna gorá forer buliyóre yó hoiyé. Ennan óiye dé Western News or riport. Bangladec loiyóre dó Bormar címa, duní decór címa nekra songor zimmadar ókkol loiyóre mocwara goijjé dé hálotor mazé 19 tarik Julai 2023 ot mocwara soillé dé enanor fúañtiyana Borma dó Bangladecór címa duniyan cántir torof loiyóre rakíbolla buliyóre dó endilla nekra song ókkole cántir torof loiyóre címare sóuli zaibo buliyóre yó duní dhaifottún ham gorí zonnan zoruri óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla becá beci nicár dabai ókkol faradde endilla yó bondó gorí zaibolla 18 tarik, 20 tarik, 22 tarik endilla tin din foijjonto tará ana benta dhang mazé zanaibar asé buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Borma dó Bangladec duniyan decór mazé nicár dabai ókkol becá beci sáflai ódde endilla yó bondó gorí zaibolla tará duniyan dece mocwara loiyé buliyóre yó hoiyé. Ennan óiye dé Neranjara News or riport. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.